Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni January shata 23 ya laban bat 5 ya shani re. Jinghpaw shata maga ta praw 6 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, Wa Sha Byin a mungga, buga ndau lamang hte hpang jahtum e yung e shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 3, daw kaji 13 kaw na 19. Shi dai bum de lung wa nna, shi ra sharawng ai masha ni hpe shaga la wu ai. Shanhte mung shi kaw sa ma ai. Shi hte rau nga nga na matu mung, mungga hkaw tsun hkawm mu ga, shangun dat hkrum na matu mung, shi gaw marai 12 hpe lata la nna, shanhte hpe kasa aya tang jaw wu ai. Shanhte hpe nat shaden kau lu ai ahkaw ahkang mung jaw ya wu ai. Dai ni gaw, Petru gaw shi a shi shamying ya ai Simun, Zebede a kasha Yaku hte shi a kanau Yawhan, shan hpe Boanerge mung a kasha ni ngu shi shamying ai, Andrea, Hpilip, Bartolomeu, Mahte, Htawma, Alhpeu a kasha Yaku, Kanani masha Simun hte shi hpe ap kau na wa Yuda Iskariut ni rai ma ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, sape 12 hpe Yesu shaga dat ai lam na la lu ga ai. Madu Yesu gaw kasa 12 hpe shi hte nga na matu hte, shi a kabu gara shiga hkaw tsun kahkai sakse hkam na matu shaga lata da nu ai. Shinggyim masha langai hte rau nga na matu gaw, yak hkak ai lam langai mi mung rai nga ai. Dai hte maren sha, Madu Yesu hte rau nga na matu, shi hte rau myit masin hkumhkrang langai sha rai lu na ra nga ai zawn, shi a tsun sharin shaga ai lam ni hpe mung tup hkrak hkan sa na rai nga ga ai. Bai shi a lam hte kabu gara shiga hkaw tsun kahkai na matu mung, lit magam langai mi nan bai rai nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai mungkan a matu Madu Yesu a mungga gaw myit sawn da ai ningmu ni hte kaga ga rai taw nga ai majaw nan re. Shaga la hkrum ai Karai magam gun jau mama ni sha n rai, kashing mung hkam da sai anhte Hkristan ni yawng mung, Madu Karai Kasang hte arau nga na matu saw shaga da hkrum ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang hte arau nga nna, Madu Yesu a myit jasat hpe hkan lang hkan sa let, tinang a prat hkrun lam hta sak hkrung nga sa nna, Madu a matu sakse hkam nga ga law. Shaloi jang, kasa ni a magam hta shanglawm gun hpai ai ni anhte rai na ga ai re. Shi a magam hta shanglawm lu hkra mung, shani shagu shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, nawku hpung shiga Wa Sara Byin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga. Majan hte shinggyim shari sadang hpe hkungga ai lam n nga mat ai lapran hta, simsa lam lu na matu akyu hpyi ga. Wa Sara Byin Li Yu 14 shinggyim sari sadang hpe n hkungga ai hte, mungkan ting hta n hkru n kaja ai lam ni grau sawng wa ai ndai aten hta, Hkristan kahkyin gumdin lam hte simsa lam a matu, akyu hpyi na matu, kamsham ai hpung masha ni hpe tsaw shaga dat ai. Wa Sara Byin Liyu gaw, January 21, bat 3 ya shani Vatican hta nga ai San Pawlu kru gawknu kaba hta galaw ai General Audience hta ndai hku tsaw shaga dat ai lam rai nga ai. Wa Sara Byin gaw shi a Catechesis ngu ai makam masham sharin shaga ai hpe hkaw tsun ngut ai hpang, Portugi ga shaga ai kamsham ai hpung masha ni hpe shakram let, Kawa hpe hpaw shadan dan ai Yesu a shinggyim nga pra masa gaw, tara rap ra lam hte htinglu htinglai ai lam ni hpe tam sawk shakawn lu na matu karum ya u ga, ngu akyu hpyi ya lai wa ai. Hkristan ni a lapran kahkyin gumdin lam lu na matu hte mungkan ting simsa lam lu na matu, grau nna January 18 kaw na 25 ya laman galaw na Hkristan kahkyin gumdin lam a matu akyu hpyi ai bat laman hta kamsham ai hpung masha ni hpe tsaw shaga da nga ai. Yesu gaw shi nni nkri galai n hkam la shi yang, sape ni a kahkyin gumdin lam a matu akyu hpyi ya lai wa ai lam hpe bai myit dum let, ndai Hkristan kahkyin gumdin lam a matu akyu hpyi ai ndai bat laman, shi a sape ni yawng kahkyin gumdin lam hpe mu lu na matu, mungkan ting shi hpe kamsham lu na matu hte, shi a hpaw shadan dan ai lam hpe kamsham lu na matu, shi hte rau akyu hpyi nga ga, nga nna Wa Sara Byin tsun shadut da nga ai. Ndai bat laman a ga baw hpe tsun let, nanhte hpe shaga la ai myit mada lam langai sha hta shaga la hkrum ai hte maren, hkumhkrang langai sha hte wenyi langai sha rai nga ai, ngu ai Ehpesu masha ni hpang de shagun dat ai daw kaba 4, kaji 4 hpe tsun let, Hkristan ni hpe Madu kaw hpyi nem na matu n-gun jaw ai gaw, shi a Wenyi a chyeju kumhpa hpe nawku hpung yawng a ntsa e jaw ya na matu, mungkan ting hta Hkristan ni chyam bra wa na matu, kahkyin gumdin lam a sumri ngang ra nga ai. Ndai bat shawng daw hta Wa Sara Byin Liyu gaw shi a laban shani na Angelus akyu hpyi ai hta, mungkan ting na Katolik hpung masha ni hpe Hkristan yawng hkum tsup ai, mu lu ai kahkyin gumdin lam a matu ndai nhtoi ni hta grau nna akyu hpyi na matu tsaw shaga da nga ai. San Pawlu a myit malai lu ai poi hta htung nga ai hte maren, Wa Sara Byin Liyu gaw shana de hkying 5 chyen hta San Pawlu nawku Htingnu a shinggan hta Evening Prayer ngu ai shana maga na akyu hpyi ai ga hpe tsun na re lam hpe mung chye lu nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Panghkak Jau Ginwang, San Patrick Sara Ninghtawn, lu su zup ra pa kaw, shanu nga ai Sara num Jacinta Lahpai Nang Tawng gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Bai, ngai lai wa sai 2007 ning, March shata 27 ya shani kawn, Zaubung Jau Ginwang, San Kalumban Sara Ninghtawn kata hta e, tara hkaw sara lit magam hpe e, gun hpai lai wa ai rai timung, wa hkrang e majoi aten shalai kau ai zawn rai nna, wam wam dam dam rai gun hpai lai kau wa ai rai timung, dai ning 2025 ning November praw 8 ya shani kaw nna gaw, Panghkak Jau Ginwang up wa jau Luka Hpa Shan Num hte, Panghkak Jau Ginwang, tara hkaw sara hpung a ningbaw sara kaba Pita Sumlut Lungja hte, tara hkaw sara hpung a amu madu sara kaba Patrick Sumlut Seng Dan ni kaw nna, hkap la madi shadaw tam masat htu ya ai hte, Manmaw Sara Daw Ginwang, Sagu Rem wa, Wa Sara Daw Rimun Sumlut Gam a ta masat de hkrak rai, tara shang, tara hkaw sara, masat lamat pa hpe lu la sai majaw, ngai laika hpaji n chye dik ai jan hpe mung, shangun sung lang nga ai Wa Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju kaba dik sai. Bai, ndai zawn, bungli lam madun, lam woi la sai, ginwang up wa jau hte tara hkaw sara hpung ni, Manmaw Sara Daw Ginwang na Sagu Rem wa, Wa Sara Daw hte, ngai hpe bungli ningshawng shaw lam madun ya sai, Sara num kaba Labang Mary Hkawn, Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai ni yawng hpe mung, grai chyeju kaba sai, Wa Karai Kasang tutnawng bawsai makawp maga ya shaman chyeju lu la u ga, akyu hpyi myit dum shakram dat nga ai. Shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namnipa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawn, Hpaka Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugang Jau Aseng, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, kanbau magam bungli ya majaw, Pangwa ginra Hudu shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng ningnan asak madu, hpan da madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai, dinghta ga na ngai hpe e shangai shaprat da ya sai, nu Cecilia Nhkum Jam Mai hte, wa Paska Lasang Tangji yan hpe mung grai chyeju dum ai. RVA magam gun ni hte RVA tengman shiga hpe hkam madat hpaji la nga ai mungchying sha ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam ja nga mu ga, myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Ngai a shangai nhtoi hta akyu hpyi shaman ya sai, Shadang Stephen Naw Hkum Zau Tu hte, shangai nhtoi hta sa du shanglawm la ya sai, bai na, kumhpaw kumhpa ni hpe e jaw ya sai manaw manang ni yawng hpe grai chyeju dum ai lam shana dat let, ngai a shangai nhtoi hta sa shanglawm kabu lawm sai ni yawng a ntsa, Madu Karai Wa grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga matu, akyu hpyi myit dum nga ai lam, bai na, birthday lu galaw hkra karum la sai Teresa Labang Roi Seng hpe mung grai chyeju dum dat ai lam shana dat nga ai. Matut na Madalena Lasang Hkawn Ra kaw na sha, RVA magam gun ni hte e RVA shiga hpe hkap la madat hpaji la nga ai ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam ja nga mu ga. 2025 ning, November shata 19, Hpat hpang 3 ya shani Madu woi la hkrum sai, Shadang Pita Nhkum Lapa a wenyi, ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa nga u ga matu hte, ngam ngai dum nta masha ni yawng mung, myit masin hpe shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga matu, akyu hpyi ya nga ai lam shana dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang sara mahkaw gam nan mahkawn da ai Tara Hkaw Sara ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Mose Jau Aseng Nam Up buga Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Monica Zinghkang Roi Ja gaw, shawng lam majan pa hta asak ap nawng mat wa sai, hpunau ni a wenyi bai machyi makaw hkrum nga ai ni mung, asak kaba nna yup ra hta machyi makaw hkrum nga ai ni, si si lajang la nga ai ni yawng hpe mung, alwan sha hkam ja wa lu ga, bai nna, shawng lam majan pa hta asak si sum lat mat wa sai ni a wenyi ni, Karai Kasang a mungdan hta ngwipyaw hta ban sa nga lu mu ga matu, hte RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw gun hpai shakut shaja nga lu mu ga, RVA nsen shapoi dap mung prat dingsa agrin nga u ga hte, shiga hpe hkam madat la nga ai, n-gun jaw nga ai ni, alu madu ni yawng mung, 2025 ning hta lu la sai shaman chyeju hte asak hkrung hkawm sa lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum let, du na shaning hta mung, grau nna ngwipyaw hkam kaja ai hte asak hkrung hkawm sa nga lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Zabung Jau Ginwang, San Luka sara ninghtawn, Ulangpa mare kaw shanu nga nna, ya ten, Mangwi Lawk 1, Hkanan mare nnan kaw bai shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Sin gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Anu ani Namhkam, Awng Minta, San Thomas, Hpyen Yen, Koi Yen Damang kaw nga let, ma yan nau ni jawng lung bawda nga nna, grai yak hkak ai ten ni hta mung, n-gup aga hku nna, aja gumhpraw hku nna, karum shingtau la ya sai, Ahkri Damau Gam hte Ning Mary Hkawn Ja yan nu wa ni hpe grai chyeju dum ai hte, nta masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi mang yaw shada ai lam shagu hta, awng dang ai hte galaw gun hpai sa lu mu ga, bai ja gumhpraw kaga yingga tam ai lam shagu hta e mung, Karai Kasang laklai shaman chyeju jaw ya u ga, makam masham lam hta e mung, grau grau nna shakut shaja lu mu ga, kyu hpyi ya let, pu pa ai lam ni yawng ba hkoi madat la lu u ga, ngu n-gun jaw ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Mai Ja Yang Jau Ginwang San Pyi U sara ninghtawn kaw shanu nga ai, Sara Petru Mahtu Ahtun gaw, 2007 ning, 2009 ning, Karai Kasang a hpaji sharin ladaw hta arau sha hpaji sharin hkam la lai wa sai, magam rum sara sara num ni hte shakawn bum ga shara shagu hta grai magam gun hpai nga ai, magam run tara hkaw sara sara num ni yawng, myit daw hten ai lam n nga, Karai Wa a chyeju hte sasana magam lam hta yak tim pyaw tim, ngwipyaw simsa ai hte daw jau ap nawng gun hpai lu ga matu laksan n-gun jaw kyu hpyi shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Namlim Pa Jau Aseng Munglu sara ninghtawn Bagarai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang Mukawng Jau Aseng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga let, Kanbawm magam bungli a majaw, Pangwa ginra Hulu Shan Pau Sang Htu Ja, Mimaw mung Yunshing kaw du taw nga ai, Aning Mary Labang Htu Lai, Hunan kaw du taw nga ai, Teresa Nbrang Hkawn Bu, Aning Mary Ying Myaw, Francisca Ying Song, manang ni hkap madat la lu ga matu kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsi jau aseng, Sara Luka, lana sara ninghtawng bumsip pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng ningnan hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Lai wa sai ten hta anu wa ni, yak hkak ai ten hta galoi mung karum shingtau ya nga ai, kaning sham htu ra galoi mung ngwipyaw ai hte hkawm sa lu u ga. Myit ai mang ai galaw sa magam bungli lam mahkra awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, ngai kaning ji kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sara Petru Mahtu Ahtun, Magdalena Lasang Hkawn Ra, Monica Zinghang Roi Ja ni laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Tara Hkaw Shara ngu ai yungwi mahkawn hpe shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan nau majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944504477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.